Kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün aşure yapacağız. Aşure ayındayız ve biz de aşuremizi hazırlayacağız hep birlikte. Bunun için aşure malzemelerimiz 1 kilo aşurelik buğdayım var benim. 1 kilodan yapacağım. Bir koçan mısırım var. Kuru mısırımı ufaladım, buraya taneledim. Yarım kilo bakla. Yarım kilo nohut. Yarım kilo fasulye. 300 gram kuru kayısı. Kuş üzümüm var. Kuru üzüm 300 gram. Bir pakette incir. Çam fıstığım var, bir paket. Şimdi malzemelerimizi yavaş yavaş gösterdiğimize göre hazırlama aşamasına geçelim. Aşuremizin ilk aşamasına geçelim. İlk aşamada kuru malzemelerimizi suda ıslatacağız ve bekleteceğiz. Ne kadar? Bir gece öncesinden bu işlemi yapmamız gerek. Çünkü hepsi kuru olduğu için kabaracaktır. Sabahleyin de pişirmesi çok kolay olacak. Şimdi kaplarımın içine yavaş yavaş hepsini boşaltıyorum. Her bir malzemeyi ayrı bir kaba boşaltacağım. Çünkü pişirirken de ayrı ayrı pişireceğiz. Hepsinin pişirme süreleri farklı olduğu için ayrı kaplarda pişireceğiz. Nohutumu döktüm bir kabın içine. Bu tencereme de fasulyeyi dökelim. Üzümlerimi de şöyle bir kabın içine dökelim. Üzümleri gerçi su dökmemize gerek bile yok ama şöyle bir kabın içine de üzümleri dökelim. Kuş üzümü, kuru üzüm, ikisini birlikte karıştırarak pişireceğiz. Aşure hazırlamasını bilmeyenler için de her ayrıntısını göstereceğim için biraz videom uzun olacak. Evet, baklamızı da tenceremize döktük. Şu küçük tencereye de kayısıları dökelim. Evet, mısırı daha büyük bir kaba aldım ki kabaracağı için. Evet, malzemeleri kaplara boşalttık. Şimdi ne yapıyoruz? Hepsinin üzerine su döküyoruz. Soğuk su, bildiğiniz soğuk su. Başka hiçbir şey değil. Sadece su. Evet, malzemelerin üzerine sularını döktüm. Bu şekilde sabaha kadar bekleyecekler. Suda kabaracaklar ve sabah erkenden pişireceğiz. Üzümlere dökmek istemiyorum. Onları sabah da aslında yapabilirim. Şimdi ne yapalım? Onlara dökmeyelim, üzümlere ve kayısılara. Doldurduğumuz üzüm sularını koyduğumuz malzemeleri şöyle başka bir masaya aktarayım. Sıra geldi keşkeğini pişirmeye, yani aşurelik buğdayı pişirmeye. Buğdayı da akşamdan pişireceğiz. Şöyle büyük bir tencereye döküyorum. 1 kilo buğdayım var benim. Eğer çok derseniz yarım kilodan da hazırlayabilirsiniz. Ben biraz fazla yapacağım. Temiz buğdayımızda hiçbir şey yok. Eğer isterseniz kontrol edebilirsiniz içinde kaçan varsa. Ama temiz şu anda. Evet, buğdayımı döktüm. Buğdayımın üzerine de su döküyorum.
Bakın bayağı bir su döktüm. Çünkü buğdayımız çok şişeceği için biraz suyu fazla götürecektir. Bu şekilde suyunu döktük. Şimdi ne yapacağız? Buğdayımızı ocağa koyacağız. Ocakta kaynatacağız. Suyu bitene kadar ocakta kaynatmamız gerek. Daha sonra bekleteceğiz sabaha kadar. Şimdi pişmek üzere ocağa buğdayımı götürüyorum. Evet, buğdayımı ocağa koydum. Ocakta yavaş yavaş kaynamaya başladı. Aşuremizin ilk aşamasını yapıyoruz şu anda. İkinci aşama sabahleyin olacaktır. Hastayım, kusura bakmayın, arada bir boğazım çok kötü ağrıyor. Evet, gördüğünüz gibi buğdayımızı kaynattık. Çok az bir suyu kaldı. Bu da o kadar kalsın. Şöyle üzerini kapatıyorum buğdayımın. Bir bezle de örteceğim. Sabaha kadar bu şekilde bekleyecek. İyice kabaracak buğdayımız. Evet, sabah oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın, tüm malzemeleri ocağın üzerine koydum. 4 ocağın 4'üne de birer tencere. Hepsinde ayrı ayrı malzemelerim kaynıyor. Bu şekilde iyice hepsini pişireceğim. Bakın, tüm malzemeleri ayrı ayrı koydum. Bakla, buhar da çok fazla olduğu için yakına çektik kamerayı. Evet. Baklamız, nohutumuz, mısırımız, fasulyemiz şu anda 4'ü de kaynıyor. Onlar kaynamaya devam etsin. Pişsinler. Diğerlerini daha sonra kaynatacağım. Evet. Bakın, bayağı bir pişmeye başladı baklalar. Burada mısırım da kaynıyor. Mısırım da pişiyor. Kayısımı ısladım. Şu anda kayısım suda bekliyor. Daha sonra onu da koyacağız tabii ki biraz pişmeye. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Hazırlamış olduğumuz burada buğdayımız var. Akşamdan pişirmiştik. Şöyle kaşık ile güzel bir karıştıralım. Bakın, hiç suyu kalmamış. Tamamen suyunu çekmiş. Şimdi ne yapacağım? Kaşık ile sürekli böyle bastırarak ezdireceğim buğdayı. Bu şekilde yaparsanız çok daha kolay lezzetlenir aşureniz. Bakın, kaşık ile bastırarak eziyorum. Tanelerin daha da açılmasını sağlıyorum bu şekilde. Var gücünüzle bastırarak ezin. Aynen keşkek ezer gibi. Bu işlem biraz yorucu ama değer. Evet, iyice ezdik. Üzerine de bir sürahi su döktüm. Şöyle biraz karıştıralım.
Şimdi daha büyük bir tencereye aktaracağım ve odun ateşinde aşuremi pişirmeye başlayacağım. Diğer malzemelerimiz de ocakta dediğim gibi pişiyor. Evet, odun ateşine koyduk tenceremizi. Şöyle sürekli karıştırıyoruz. Üzerine de biraz daha su döktüm. Biraz su çok gibi gözükebilir ama diğer malzemeleri koyduğumuz zaman su tamam olacaktır. Eğer koyu olursaydı üzerine tekrar su ekleyebilirsiniz ama eklediğiniz zaman sıcak su ekleyin. Soğuk su eklemeyin. Şu anda ilk aşamada ben soğuk su koydum. Daha sonra kaynadığı zaman asla soğuk su koymayın, sıcak su koyun. Bu da size bir püf noktası. Evet, şimdi sıra geldi malzemelerimizi bakın. Nohut, fasulye ve baklayı. Bu tabak ile hepsini birer tabak ölçüler ile aşureme koyacağım. Kaynattım, sularını yıkadım, süzdüm ve yıkadım bunları. Şimdi aşurenin içine bunları boşaltacağız. Aşuremiz kaynıyor ve üzerine malzemeleri yavaş yavaş karıştırmaya başlıyoruz. Evet. Malzemelerin birazını döktük. Şöyle karıştıralım. Sıra sıra tüm malzemeleri dökeceğiz. Burada benim üzümlerim var. Kuş üzümü, normal üzüm. Onları da bir 5 dakika kaynatmıştım. Evet, onları da döküyorum aşureme. Şöyle onları da karıştıralım. Kayısımız var, incirimiz var. Pişti. Onları da döküyorum. Ben daha önceden pişiriyorum. Direkt çiğ dökmüyorum bu malzemeleri. Ne kadar kolay olsa da pişmesi. Bir 5 dakika kaynatıyorum ocakta. O şekilde hazırlıyorum. Evet, tüm malzemeleri pişmiş olarak koyuyoruz. Mısırım en son, mısırımı da döküyorum. Mısırım biraz geç piştiği için en sona kaldı. Onu da ilave ediyorum. Şöyle aşuremizi karıştırıyoruz ki dibe yapışmasın. Evet, çam fıstığını da döktüm. Burada toz şekerim var. Şimdi sıra geldi şekerini ilave etmeye. Bir 10 dakika tüm malzemeleri kaynattık. Şöyle bir kap içinde yavaş yavaş dökeceğim. Artık tadı nasıl denk geldiği zaman şeker ilavesini keseceğim. Bir tane döktüm. İkinciyi. Tabi arada bakıyorum tadına. Az geliyorsa devam ediyorum şekerini dökmeye. Üçüncü tasımı döküyorum. Ölçümle üçüncü ölçüyü döküyorum. Şu ana kadar az gelmişti tadı. Ve yetmezse biraz daha ilave edeceğim. Kendi ağız tadınıza göre ayarlayın şeker tadını, şeker oranını. Evet, yeterli bıraktım gayrı şeker dökmeyi. Şu anda şekerini birbirine içine alması için kaynıyor şekeriyle birlikte. Daha sonra ocaktan indireceğiz. Bu şekilde 10 dakika kaynaması yeterli olur. Bakın bu kadar şekerim kaldı. Tahminen 3 kilo gitti. 2 kilosu kaldı. Evet, ocaktan aşağı indirdim. Şimdi ne yapıyoruz? Duasını okuyoruz. Ya duasını okumadan asla paylaştırmıyoruz. Ne okuyoruz? Yasin Şerif okuyoruz ve Mübin suresine geldiğimiz zaman üzerine üflüyoruz aşuremizin. Bu şekilde aşuremiz hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna, kanalıma abone olmadıysanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar.